passport siamna kan enna e BOD panin nei lo he oven mo oven de chu ngai le ne he oven he avalian ve lai me kan nei mo tem te rawe lo kan nei a rawe na BSc lo kan nei mo chuan 25.5 degrees centigrade mo and it's BOD panin nei a autoclave va changkan mel ve hi BOD a hen kan up thin ani na tin kan mu kha up ani ta a chuan hei sterilization ani ta a BOD incubator ania laminar airflow hi inoculation tina tur khai ta contamination om me lawa tina tur khani ta aba that mel ve in laminar airflow ko lian khop me lai he we lo oma bigger devel te po hei mai PDM e potato dextrose agar ania hei pa englo na tur pa inoculate ane a tro tir na tur anian sumo in thlap tir na tur ACPR hei ni ta ni contaminate ang ko mai atra contaminate lo dis pakhat kha am ti kha chuan i mamo to ai oven pa mai ma mo oven ni ta ni PDA ti du na tur PDA ang lang tur mo chuan distillation distilled water angai do na dorami hi si kak lo ne ni dorami hi chu thalo ta distilled water hi ngai do na hei hi maro ta hei was basin hi om nge ngai boka chuan pot na hi mo non absorbent de kha mo non absorbent cotton plaka hian hemi ti phuina tura hian ania chuan parafilm ni angin manam hemi petri dis PDA pure culture mo asi nan helai kan sil thina mi ko ta en loin kan sil thina clean film ha kan mang thina kan sil lai han ma sei poi samzo na wang chu mo nok sak lo arbia scientist ni awanga ron kalpel langam le ti khan iti to pang feti khan nok sak lo ta ni chu nase clean film ang de to chuna eng lo ve ni ma a tho da na ai lo da chu clean film tho moi te to ni chuan lut lavang hi potato dextrose agar kan ti khani ta hen hi te kan mamo do na agar calcium carbonate nge chu kan mamo lu tuk po ring do ai pulangai ma de a kim lo mi PDA khana kim lo mi nutrients a kim tura kan ngai do in distilled water chu puar ani ai spirit spirit so laminar airflow here good valley sterilize ve ka ngai ta ni ti thian nim ve ka ngai a no laminar airflow kan tho sim do khan hei al chunga khan ti tho ngai inoculation khamo inoculation needle te pokan ma mo vek don ti na ni ta a mor huk omang chi mo heri nai ngai tu tam don ti ro han ti tak don chuan hei ani ne wa khamo glassware sangai nga wash bottle khan glassware tam ve a bul chan tim don a chuan tam ngai don chuan power hi a lo thapa ngai ve kha he thai Tiang so mani office building ni headline lo ba 3 phase kan ti ta mo
so tlai mi so LPG cylinder spirit dang lo ne a lot sang a three phase sangai ve don tin ani mo tu sang three phase a chun mo two phase po in eng lo hi in BOD hi a lian lu tu ka chu wang chu ne nga two phase three phase a chun mo current a lo pot na be chu autoclave hi sterilization unit ne cookerin kan chhum mai don me ne cooker poi man the three phase hi chaw ya tam lu tu ka tlai khon a chunga khon kan danga tuiron so bor bor anga hei net der kan si langa ai khaya chuan ku tai khon pressure om don da ni cooker a chuan ang che che hi ne ma se ta chuan eng kim kha meter kha om ta ri ta ri ke me ni hei hi pressure cooker lo eng lo ngai na chu mo heta hian in eng lo kha pressure per pound kha mi control kha ngai ta ni chu pressure cooker pa ngai kha chu na control thei lo ta eng ma measure thei lo ta mo eng lo kha kha mi kha a fluctuate lo in a pressure le eng lo kha a om ngai for several minutes kha mo chu pressure cooker kha chu adjustment kha thei lo a phit da zong khan chin che ngai mo boi ta lu ma se heng pa han ko household da chon ti thei tho ta ma mo no petridis ti vel te beaker ti te conical flask kan ti te chuan alcohol kan ti te PDA kan ti te cling film ngai tam don hle mai rin ain